Uçqan quşlar bizim halqın Özbekistandan ya başqa yerlerden köçip kitkenini tasvirlemey istedim men bu resimnen. Qırım aqqında er vaqıt analarımızdan, babalarımızdan, qartlardan işite edik. Olarnıñ aytqanlarınen men bir qaç resimler yapqan edim. Şimdiki zamannı degil de, evelki zamannı körsetmege resimlerde. Bu resim sürgünlikke bağışlanğan resim. Endi bizim bir dane qartanay qalsa da, onı evinden çıqarğan ediler Qırımdan sürgünlikke. Baqmadılar. Onı balaları, torunları fronttamı, yoqmı, ona baqmayıp, olarnı da çıqardılar evden.